أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10 tarík Mongolbar, Februari 2 mac, 2026. Arkan ARSA Azadi TV News ottún hóbora hóbor fúnodde Ruáingga mozolum báiyain. Tará ham gorér, tará zaga gín furai di féler. Tará ham gorér héçe bútore cótan ókkol golai diyé. Tará ham gorér cótan ókkolor áta thiañ gín gosob gorabar. Ítara moidani ham gorér, moidanor báiyaindóre kotol gorabar. Ar hodún golai diyé, Fozol Kobir za, Abu Anis za, Jamailla, Famailla, Munna, Funna hodún golai di. Mane, ítarar hamoré borbad di féler dua. Koumoré thiañ de asé. ARSA re dekíya zaito, ARSA re dhaiyok. Mane, te tará aijja 9 October lóti e foijjonto ho bosór? 10 bosór báiyain ókkol. Añctho 10 bosór soler. Toi añctho 10 bosóror modé ki gorí no só? Ki gorí no só? Tuáñra ki gorí no só? Ítarare hótom gorí felaibálla. Ahér no faro tuáñra. Kiyá no faro de? Ítara hákiki zominolla ham goríya de, Allar dinore zinda goríbolla hákiki ham goríya de, tolla tuáñra kessú gorí no faro de. Noóile tuáñra ki gorí no só? Tuáñrattú ekkán bol foijjé de no? Ítara fiça háiyore bol no forer, tuáñrattú maitti maitti bol forer. Tuáñra ítarare maror, fiçor, haçor, áñturale maror, ziyól golai dor, hattuc mattuc hodún dóra dor, yaba tablet hodún muntu di, futu mutu mari, ziyól golai dor, áñturale baijjor, ARSA re net dibi ni, e hoi hoi. Hodún maincóre tuáñra maror. Te tarattú bol no forer, tuáñra mari ókkolottu bol fori giyé kuwariya. Tó kessú gorí no faro. Kiyá? Ín Abu Ammar Jununi sábe nize baze hoiyé. Tuáñra añáráre hótom goríbolla soódde óile age tuáñra Allah loi aró gúz óibo. Ze Allaye tuáñráre banaiyé, añáráre banaiyé, fura duniyar mazé zedún insán asé, jinnat asé, moklukat zedukkún asé, bekkúnore banai diba óile la ilaha illallah. Íbar loi gúz ói, íbar loi gúz ói ar zodi híba saádde óile añáráre furai faribó de, noóile honikka tagot nái añáráre furaibálla. Héen hoidé yián tó buzí fela foribó. Íba koumor hákiki jamat. Íba koumor self defense goríbolla, Arkanore Ruáingar banaibálla, Arkan Ruáinga, Ruáinga Arkani yián banaibálla, Lumiyo Ruáinga Arkan state bonibálla, ítara ham gorédde. Arkanor zobinor mazé mosjid, madrasa, Kuran, kitab accíl, inore arbar noiya goríyore zinda goríbolla mehénnot gorédde. Baade dec bidece zai fare fán, ai fare fán. Héndilla ACC gorí soli fare fán, cántir sáte soli fare fán, mehénnot gorédde tolla kessú gorí no fare. Toi ya Bormar hókumote kessú gorí faribó ná? Mog bagi kessú gorí faribó fán lager né? Mog bagi óti, military óti, RSO óti, leader óti, feeder óti, yari óti, bekkúnore ki gorí no só? Kessú gorí faijjó né? Tara keñcó tó lari no fare. Há, kessú fuaindóre loiyóre ziyól golai di faijjó. Ín incállah ai zaibo. Hók báci uri zaibo. Fula báci cíca dufi. Ítara fula niduci, nahók. Ítarare incállah Allaye inti reha gorí dibo incállah. Mozlum ókkol ítara. Allaye mozlum ókkolólla dua magite hoiyé. Ó Allah, zelor mozlum ókkol reha gorai de Allah. Allah daktahánor biyari ókkol cafa gorí de Allah. Héen hoi Allattú dua magite hoiyé. Fanir mazé zaiyóre more de ínolla dua magite hoiyé. Oinot furi more de ínolla dua magite hoiyé Allaye. Kiyá? Ín mamala hóraf de tolla. Niducíre ducót félai don, ín mamala hóraf. Mane, oin zolai de manúic bóre furai don, ín mamala hóraf. Toi tuáñra bout dhila gorí saiyó, kessú gorí no faro. Incállah, muntu kessú gorí no faribá. Tuáñra mumkin dekíba, incállah, ítarar hálot loi ere dahá zar. Ítarare tuáñra zeto ducmoni gorí goijjíla, goríyore dase furai felaito saile no faro. Allah tuáñrare sáñt no de. Allah ítarare sáñt diye. Toi incállah, ítara kine ekhalasor sáte ham gorí tolla tuáñra kessú gorí no faro. Dehó né, tuáñra hodún tejjan ókkol gola dila, tái faijjé né eçé. Dura hái hái nili zagói buijjó. Mane, tuáñra de asé, fózo hoibijjare, Abu Anisha sábare golai dila, ere bútore. Thík na? Dara hái giyé de. Ene, e mumin ókkolor fúañti ene cótan ókkol tái no fare. Hókkani Robbani mujahid ókkol thalor mazé, kiçe mukuçe ókkol tái no fare. Allaye niyalai félaiye na. Ene, tuáñra endilla jomat uggúa 80 bosóre banai faribá né? Faijjíla na age ehóno? No faro. Muúntu aró 90 bosór to no faribá. ARSA dilla uggúa jomat, himmot wala, bahádur, imandar, muttaki. E zongolor bútore biçi fuain, maa baf kurbani di, zongolor bútore, e zongolor mazé zukore fukore hábar de. Héndilla uggúa jomat tuáñra 90 bosór to banai faribá né? No faribá. Ín banaite nizottú moidanot táa foribó, nizore, nizor jisimore age fukore lagai diya foribó, baf balluk ókkolore lagai diya foribó age. Militarir muúntu, Mog bagi ókkolor muúntu sina lagai di, muúntu zaa foribó age. Héndilla zoinna honnúa accíla. Koumor hók loibálla, Allar dinore zinda goríbálla, Islamore folaibálla, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah botare Arkanor zominor mazé gañraibálla. Honnúa accíla de, hon morot uggúa accíla de, sai, dahái dose. Hone gorí faijjíla? Fanná foijjó, Mog Banglar dalal boinno. Fanná foijjó, militari sorkaror MP boinno. Fanná foijjó, uggúa dham kini loiyó. Koumore fer boinno kuni zulum goijjé de, iín ókkol cíkka diyé de. Dec luwa, hók luwa, Islamore zinda gora, koum bana, koumore de asé Islami torikar mottón sola, iín hone goijjíla de? Hone goijjíla de, ekká dahái dose. Hone ki gorí faijjó né? Don dolot loi sibi dóri boi tákkila de, ruwasagiri accíla, hodún don dolot accíl. Mane uggúa dhar ruwasagiri, tuangor sáb, moloi sáb, dhoóñr dhoóñr ulama sáb, ki gorí faijjíla? Arkanor zominor mazé enkelabi guruf tuli faijjíla né? Lumiyo Ruáingga Arkan State haçi kiyá felaiyós, Bangali kiyá banaiyós, tottú ehón yar bútore loiyum de, haftar bútore loiyum de, 3 dinor bútore loiyum de, 1 dinor bútore loiyum de, macor bútore loiyum de, hoiyóre, honikka tíyaiyóre hoi faijjíla né? Añárar koumiyot dile de, no dile tor militari tái no faribó Arkanor zominor mazé. Ekkán to no rakím añára. Añára mori zaiyum, tor manúic mari felaiyum, tor militari gáñthi, mathi, ei kessú no rakím, bekkún saf gorí furai felaiyum. Endilla honikka hoi faijjíla né? Híinire koumor hókor hotá hoó de, híinire hoó de, furai di fela foribó. Militari gáñthi zedún asé, bekkún furai di fela foribó. Koumiyot keli felaiyós? Añára koumiyot keli felaiyós tui? E híinore hoó de koumor ham goróya. Añárar hók no dibi, tottú mari mari loiyum de. Hátiyar iín dikkón na? Iín tottú mari aró loiyí de. Tottú hári loiyí de mari aró. Ó, toré maribálla raikké de. Kiyólla? Añárar koumiyot loi felaiyé de tolla. Añárar Ruáingga koumor koumiyot di fela. No dóri tottú mari mari loiyum de hók. Endilla honó morot fuainde hoi faijjíla né? Arkanor zominor mazé edún uggúa accíla, ruwasagiri accíla, edún manúic accíla, ére hoto dilla manúic accíla, mane moloi, mastor, ulama, injiniyar, muhaddis, ruwasagiri, uggúa, ocorumu, falana, falana. Honikka hoi faijjíla né? Añárar koumiyot keli felaiyós, añárar Arkanore tui Arkan State kiyá banaiyós, yián tor zaga niki? Yián Britice toré diyé ni? Yián Ruáingga zaga, añárar zaga yián. Añárar zaga yiánore toré Britice no de. Añárar gán añárare diyé azadi, tor gán toré diyé de azadi. Tui ere kiyá felaiyós? Felaiyós de felaiyós, hókumot goró de goró, tui añárar koumiyot keli felaiyós? Añárar koumiyot loi felaile tor hókumot ere tái no faribó. Héen ore zola diya cúru goijjíla né? Morot fuain accíla né? Hé, e ARSA ye ham gorér, tor bahare bahare beçain kúlo, ARSA hóraf de, ARSA eén de, falana eén de, dosana eén de. Eén eén gorór, nize kessú gorí no farór. Allar Rosule mariyaré loiyé de hók. Beca beci zulum háiye, beca beci inkar goijjé, fool dhaikké mane, uñra zula matát diya baiye, fool banaiye, mariyaré dat mubarok cóhid goraiye. Mane, jadugor dhaikké. Zulum háiti, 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 ho bosór háiye zulum. Hé, ótode ahér anjam ki gorá foijjé? Allaye hoódde, "Ya Rosulallah, iínoré suzorai no faribi, iínoré uzu gorí no faribi. E zaga iín ttu lori ar ukke zagói né, baade ere zai ere bono. Boni baade golo, aiyó maro, mari aró lo hók," hoiyé de Allaye, idde dahá diyé yián. Mari aró hók lo. Tó mari aró hók loibálla Ruáingga koumor bútore dahá diyé de íba honnúa? Abu Ammar Jununi dahá diyé, Allah hefazot gorouk íbare. Mari aró loiyum de hók. Allar Rosule mariyaré loiyé, añára yó mariyaré loiyum de hók itattú zalemottú. Noóile ite añáráre hók no dibo. Maro, maro, ek nosol zaiyum goi, ar nosol tákibo. Íba yó fúrai dile goi, ar nosol tákibo. Zetodin añárar hók no fai, etodin mariyum, mariyum tore. Marar lanot. Marile de hók fa de, hoiyóre dahái diba zodi hoile Abu Ammar Jununi bahadur morot. E Ruáingga koumor 70 lak, 80 lak koumor bútore ere maiyafuain hodún asé Allah zane. Te bekkún milaiyóre 40 lak hoór, 50 lak hoór, kiyé 70 lak hoór, kiyé 80 lak hoór. Ere bútottu uggúa maiyafua ya, macállah, beci bahadur maiyafua. Abu Ammar Jununi sábor ma. Allah hefazot gorouk. Ei beggúa bahadur morot fua biyai faijjé de. Uggúa mujahid duniyar mazé dahái di faijjé de. Híba ziín goijjé, ziín hoiyé, ziín goijjé, íne kafi, bái, íne kafi, koumor hók ín gorí lode. Kamiyab ók de no, hín fisá edde hotá. Lekin ham goré de híndilla, ham gorá foré de híndilla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.